Bula. Qo e Minoni mai Rakiraki, au dau taleitaka na vakarorogo na Bula FM, naba dua ena sere. Bula FM, naba dua ena sere. Ni sa bula vinaka. Sa i koya oqo na vakaleleka ni noda itukutuku ena bogi edaidai. Na cava o EASA e nanumi tiko ni na rawa ni takoso ena tadrua kei Viti Levu kei Vanua Levu ena Lotulevu oqo. Vakadeitaka na tabana ni draki mai Nadi ni na rawa ni na toso cake ki na ivakatagedegede 4 se category 4, ka rawa sara ni laki tiko ena ikalima ni vakatagedegede se category 5 ena loma ni 48 na aua mai oqo. Ena kauta vata tiko mai na cagi kaukauwa kei na taubi ni uca, rawa kina na laki tiko sara ena 175 na kilomita ni dua na aua, se 250 na kilomita ni dua na aua. E rawa tale ga ni vakilai na cagi vakacaca kei na ua lelevu. Rawa me sa na tekivu vakilai na kena revurevu ena yakavi ni siga ni mataka. Sa veivakananumi na Prime Minister Voreqe Bainimarama me da vakavakarau ena cava ka namaki me na tara mai na noda vanua. Kaya Bainimarama ni cava oqo e sa curuma mai na noda wasawasa ka namaki me da na tekivu vakila na kena revurevu mai na siga ni mataka. E toka na cava oqo ena maliwa ni noda vanua kei Vanuatu ena gauna oqo. Tukuna ni sega ni vinakati me da na qai bera, ka sa kena gauna sara ga oqo me da vakarautaki keda kina. Vuqa na veivuvale e Suva era sa tomana na nodra vakavakarau ena vuku ni cava kaukauwa ko EASA ka nanumi tiko me na ravuta mai na noda vanua ena Lotulevu. E so na veivuvale era sa tekivu me ra vakatawana na medra wai kei na kedra kakana, vaka kina na kena vakadre na nodra vale. E so era sa vakavakarau me ra toki ki na idrodro kevaka era vakila ni rawa me na luvu na nodra veitikotiko. Sa veivakasalataki tiko ga na tabana ni draki mai Nadi me da na muria na ivakaro ni draki, tomana na noda vakavakarau ena gauna oqo ka me da kakua ni vuki bera. Ki na qito, o ira na dauqito era lewena na noda matatimi lewe vitu era na qito ena nodra dui kalavo ni rakavi ena gauna ena vakayacori kina na sotasota ni Super Series ka na vakarautaka na matabose ni rakavi unioni ena noda vanua. Ena tekivutaki tiko na sotasota oqo ena vula mai oqo. Ia ena kena sa roro voleka tiko mai na sotasota ni Olympic Games, tukuna na dauniveivakatavulici Gareth Baber ni na biuta vata e dua na nona timi ena so na sotasota me vaka e vakayacora ena Uluinakau Sevens ena macawa sa oti. Mai cava e keri na vakaleleka ni noda itukutuku. Na kena ikuri e rawa ni o na sema na siteseni na Radio Fiji One kei na Bula FM. Ni vakacegu vinaka. Dau toka vei au na veisere eso ena Bula FM, naba dua ena sere e Suva. Bula FM, naba dua ena sere.